na 2 nogach i 4 kołach. Robimy podróże. Dotarliśmy do miejsca, gdzie cygady pięknie wtórują mi, a będziemy tutaj obserwować panwie solne, podobne do tych pewnie na Malcie, ale podobno tutaj na tych panwiach solnych można spotkać flamingi. Na samym początku flamingów nie ma, ale jest za to szum i gwar cykad oraz taki pan i budynek, który do zamieszkania raczej się by już nie nadał chyba. Ulcinijskie solnisko. Opuszczone dzisiaj na pierwszy rzut oka bardzo straszy. Powstało po I wojnie światowej. Długo Jugosłowianie potem wybierali miejsce, gdzie powinno być ono bardziej zorganizowane. W latach 80. XX wieku rozrosło się aż do blisko 1500 hektarów. Dzisiaj jest to miejsce, które trochę straszy, ale jest miejscem, mekką wręcz miłośników wszelkiego rodzaju obserwacji ptaków, ponieważ jest to port przesiadkowy między innymi flamingów. Czarnogóra to jest fajne miejsce, w które można wpleść opowieść o tym, jakie są pierwsze wrażenia. Mówi się, że jaka granica, taki kraj. Jak się wjeżdża do Niemiec, to jest czyściutko, ładniutko. Jak się wjeżdża do Polski, też tak czysto jest. Jak wjeżdżaliśmy do Czarnogóry, no to troszeczkę mniej czysto było. Te baseny solne obecnie są pozarastane i niewiele z nich widać. Lekkie tylko podmurówki widoczne z daleka, a tak to jest to po prostu łąka. A jak to wszystko działało? Ten kanał, który biegnie tutaj cały czas wzdłuż naszej drogi, to kanał, którym wprowadzano wodę solną do basenów, z których później ten sól wyciągano. Kamil powiedział Wam w wielkim skrócie, jak się sól produkuje właśnie w solnisku w Ulczyni. Dzisiaj solnisko to jest nieczynne, ale sposób produkcji jest tu bardzo dobrze widoczny, więc pozwólcie, że opiszę go Wam dokładniej. Takimi kanałami woda morska transportowana była do zbiorników o 20-30 cm głębokości. Resztę robiła już sama natura. To ona powodowała, że odparowywała woda, a w basenach gromadziło się białe morskie złoto. No niestety, flamingów to my tu nie upatrzyliśmy, ale to w sumie nie wina flamingów, tylko nas, bo jest środek lata, no i to kiepska pora na to, aby obserwować migrację ptaków. Ale za to posłuchaliśmy sobie cykad i zobaczyliśmy kraby. Szybkie podsumowanie tego miejsca, szybkie podsumowanie tych solni i naszego spaceru przez nie. Jest to miejsce dostępne dla osób, które poruszają się na wózku inwalidzkim, ponieważ podróżuje się asfaltową drogą. Wchodzić się tu za darmo, a przed wejściem jest parking, na którym możemy także za darmo zaparkować samochód. Ale czy warto? Dla osób, które chcą się poszwędzać po ruinach, po zabudowaniach takich, które już nie są zabudowaniami w użytku, no to na pewno. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak się wydobywa sól, no to nie, bo to już jest nieczynne. Natomiast taka przechadzka tutaj tym parkiem, okej, jakby były te ptaki, flamingi, no to już w ogóle. To by było świetne miejsce i mam nadzieję i wiem, że ono takie jest, jak są flamingi. No bo kto nie lubi flamingów? Takie pokraczne, różowe. Szkoda, że ich tu nie ma. Ogromne rozlewiska, na których można spotkać czaple, żurawie, to dotychczas, a dalej
No miejmy nadzieję, że w końcu trafią nam się te wymarzone flamingi. No i udało się! Znaleźliśmy flamingi, jeszcze białe, ponieważ nie wybarwiły się od pożywienia, które jedzą, ale są tam na drugiej stronie 6 flamingów stojących na jednej nodze. Niesamowite uczucie zobaczyć tego ptaka w jego naturalnym środowisku. Robimy podróże. Dobra, oficjalnie Czarnogóro, kocham Cię. Dzięki Ci wielkie, że dałaś mi możliwość uczestniczenia w tym spektaklu, który przede mną i przed Gochą. A to wszystko dzięki całej załodze Boat Milica, która ogarnęła to wszystko perfekcyjnie, idealnie. No, jestem troszkę wzruszony. Jezioro Szkoderskie to zdecydowanie największe jezioro na Bałkanach i 2/3 jego powierzchni leży w Czarnogórze, ale 1/3 jego powierzchni leży w Albanii. I tam za mną, daleko na horyzoncie jest granica właśnie pomiędzy Czarnogórą a Albanią. Granica wodna na jeziorze. The small house. That is usually what fishermen use to put their belongings like fishing nets, fishing rods and so on. Okay. So on. Okay. And they come later on to fish. Okay. Te zielone połacie, które macie po prawej i po lewej stronie nas, to kasztany wodne, które przede wszystkim rosną w Chinach i tam są używane, ale tutaj też do pieczenia chleba, do medycyny. No niestety teraz na nie nie jest sezon, więc ich nie można zjeść, skonsumować stąd, ale warto tu wpaść w sezonie, bo wtedy można. Tak wygląda właśnie kasztan wodny. Ma bardzo ostre końce tutaj. Kiedy jest dojrzały, jest zielony, obiera się tą skórkę i można go wtedy już jeść. Na razie nie nadają się do jedzenia. Ha! Ale za to pluskają. Jak się czujesz, letniczko, na wyprawie łodziowej? Zarobiście się czuję na wyprawie łodzowej i bardzo się cieszę, że tu jestem i że jesteśmy tu razem i że możemy sobie pływać po pięknym szkoderskim jeziorze, oglądać kasztany wodne, ptaki, poznawać historię, w ogóle jest czad. Właśnie się dowiedzieliśmy ciekawostki bardzo dużej na temat tego kasztana wodnego, bo jezioro Szkoderskie, okazuje się, kilka razy w roku wymienia swoją wodę i się oczyszcza. Ta woda, która tutaj jest, przepływa sobie rzekami do morza, no i część z tych owoców czarnych, już przejrzałych, kasztanów wodnych, przepływa z tą wodą razem do morza i tak sobie prądami morskimi trafia do Chorwacji. Tam wyrzucana jest na plażę i dlatego w Chorwacji kasztan wodny nazywany jest dragon fruit. No, pływanie po tym jeziorze jest naprawdę niesamowitym przeżyciem, szczególnie, że miejscami przepływa się kanałami przez takie dywany zielonych roślin, które robią niesamowite wrażenie. To wszystko to kasztany i pewnie pomiędzy nimi gdzieś tam lilie, tak mi się wydaje, ale z moją botaniką to mieliście już do czynienia podczas
naszej wizyty we Wrocławiu, więc raczej to są kasztany. Ale zdecydowanie jest to piękny widok, po prostu pięknie tu jest. Jak przepływa się po kolejnych częściach Jeziora Szkoderskiego, między innymi po kanale pomiędzy liliami, i to są lilie, nie to co było wcześniej, to można zobaczyć monastyr, w którym mieszka tylko jeden mnich, który tym się zajmuje, odnawia to i doprowadza do takiego stanu, w którym jest on po prostu piękny, gdyż jest niezwykle stary. Kiedyś był publicznym monasterem, później zostało zakazane wchodzenie do niego ludzi, a teraz znowu odzyskał swoją świetność i znowu ludzie mogą uczestniczyć w nabożeństwach w tymże właśnie monasterze. Mnich radzi sobie ze wszystkim i ma tu wszystko, czego potrzebuje, prócz jednego. Prócz wody, którą muszą mu inni ludzie dostarczyć, ale mieszka w samotni, na takim pięknym jeziorze. Fajna sprawa. Chyba fajna. Ja bym nie dał rady, ale on na pewno jest szczęśliwy. Na tej skale, którą mogliście zauważyć przed Gochą, chciano tutaj wybudować wielki port, coś na podobę tego Stiwatu, ale Park Narodowy, Unia Europejska i ogólnie względy ekologii sprzeciwiły się temu pomysłowi, ponieważ wpływałyby tu zdecydowanie za duże jednostki i cała ta przyroda, która tu jest wokół, te zwierzęta i ta roślinność by po prostu wyginęły, a na to przecież nie mogliśmy pozwolić. Być w Czarnogórze i nie wybrać się w rejs po Jeziorze Szkoderskim, tak być tylko w połowie kraju, bo każdy, absolutnie każdy powinien to największe jezioro na Bałkanach odwiedzić, popłynąć po nim w taki rejs, jaki my się wybraliśmy, bo jest tu po prostu porywająco, pięknie, przyroda, historia, woda, góry, no nie jestem w stanie słowami Wam opisać, jakżeż piękne jest to miejsce. Robimy podróże. Jak wiele obliczy ma Czarnogóra? Całe morze, ale tym razem nie morze, a góry będziemy podziwiać, bo wybieramy się słynną drogą P14 przecinającą Durmitor. A po drodze krajobraz zmienia się. Roślinność staje się uboższa, tereny bardziej suche, a zwierzęta coraz dziksze. W końcu zmierzamy na najwyżej przebiegającą w Czarnogórze drogę. Jadąc w stronę drogi P14, w stronę Durmitoru, warto jest zboczyć troszeczkę po to, żeby przyjechać nad jedno z 18 polodowcowych jezior, które możemy tutaj zobaczyć. To jest jezioro Wrażie, diabelskie jezioro. A dlaczego? Bo związana jest z tym pewna legenda. Otóż głosi ona, że w tym jeziorze swój zamek mają diabeł i diablica. Zamek jest lodowy, stąd też ten ciemny środek jeziora i ta turkusowa otoczka. Kiedy jeziorem płynie piękna dziewczyna, to diabeł wyskakuje ze swojego zamku i porywa ją do siebie. Kiedy po jeziorze płynie niczego nie spodziewający się urodziwy młodzieniec, to samo robi żona diabła.
Czy legenda jest prawdziwa? Nie wiem. Dość dodać, że jezioro jest najcieplejszym ze wszystkich 18 polodowcowych jezior, które nazywane są także oczyma Durmitoru. Ale jest też tu pewne niebezpieczeństwo, z którego nie wszyscy pływacy zdają sobie sprawę. Na środku jeziora, tam gdzie woda jest ciemniejsza, tam są zimne strumienie wody, które mogą powodować liczne skurcze, co niestety dla niektórych kończy się naprawdę tragicznie. Ależ to jest frajda, jak tu się jedzie. Ja wiem, że jej jest dużo ciężej, bo jest mega skupiona na tym, żeby nie wypaść w lewo i nie przywalić w prawo. Ale no kurczę, to naprawdę jest sztosior ta droga. I już wiemy, dlaczego 1,5 godziny zajmuje przejechanie 40 km. No natura to jest coś niesamowitego. Wiem, że może mało elokwentny jestem, ale jakoś brak mi słów. Dole owce jeszcze. Dojechaliśmy na 1871 metrów w Durmitorze samochodem. Nie wiem, czy byliśmy kiedykolwiek tak wysoko. Szkoda, że płonące ogniska, płonące lasy, wszystko osnuły gęstym dymem. No ale najważniejsze jest to, żeby udało się to wszystko ugasić. A Durmitor poczeka, jeszcze kiedyś tu wrócimy, skoro można go zdobyć autem, to pewnie przyjedziemy jeszcze raz. - 1900 metrów z haczykiem. Dotarliśmy tu samochodem, wyżej się nie da, droga zaczyna opadać i będziemy zmierzać w tamtym kierunku. Tam. Tam gdzieś daleko tam. W 1907 podobno ma to siodło. Mi kompas pokazywał 1910-11. No i jak było, Gocha? Jest w ogóle pięknie, acz przerażająco, zważywszy na to, czym ja tu jadę. Ale droga jest obłędna. Droga jest obłędna i zdecydowanie warta polecenia każdemu, kto kocha górskie, piękne widoki. I kto ma stalowe nerwy, moi drodzy. No bo czasami jest miękko, gadka. Uwaga, uwaga, przed Państwem. Jechaliście kiedyś za Krową, moi drodzy. Gwiazdy internetu, proszę bardzo, oto przed nami. Krowa. Czy pani se pójdzie? Czy pani może sobie pójść, proszę? Robimy podróże. No i czas na podsumowanie tych przeszło 2 tygodni spędzonych przez nas w Czarnogórze. Czarnogóra to kraj wielkości województwa lubuskiego, a jest po prostu tak różnorodna, że nie sposób jest tego opisać. No, trzeba to przeżyć, trzeba to zobaczyć. Dla każdego coś dobrego. 2 tygodnie
to zdecydowanie za mało czasu, żeby dobrze ją poznać, bo jest tu wszystko. Są góry, są jeziora, jest morze, jest śnieg, jest słońce, jest plaża, są sporty wodne, sporty powietrzne i sporty zimowe dla każdego. Do tego niesamowita kuchnia i ci ludzie, którzy tutaj mieszkają. Oni mówią o sobie, że żyją jak w jednym domu i tak trochę jest, bo jest ich tutaj przeszło 600 000, więc praktycznie każdy z każdym się zna, każda rodzina z każdą się zna. Dzięki temu jest tu tak przytulnie i Czarnogórcy są właśnie tacy przytulni. A do tego żyją Polako, czyli spokojnie. Jeżeli chodzi o osoby z niepełnosprawnościami, to na pewno Czarnogóra nie jest dobrym pomysłem na pierwszy wyjazd, ale kolejne oczywiście, jak najbardziej. I ważna rzecz, przyjeżdżając tutaj, będąc osobą z niepełnosprawnościami, trzeba troszeczkę zmienić myślenie. Pojechać po ulicy, jak nie da się, chodnikiem i spojrzeć na nich wszystkich i na ten kraj z lekkim dystansem, bo Czarnogórcy bardzo się starają, aby każdy wyjechał zadowolony z ich kraju. Mnie Czarnogóra zdecydowanie ukradła. Kawałek mojego serduszka też tutaj zostaje i no co, myślę, że chyba tu kiedyś wrócimy. A tymczasem dziękujemy za to, że byliście z nami. Zapraszamy do śledzenia tego kanału, a także wpadania na naszego bloga i media społecznościowe. No i oczekujcie kolejnych filmów z naszych podróży. Do zobaczenia. Raz, dwa, trzy. Do zobaczenia.